Iawn. So, yn enw llawn i di Gwerfyl, Eidda Roberts, ges i'n geni yn 1983 ac yn magu yma yn Pen y Bryn Eidda, ffarm sydd yn y cwm. Ac mae'n gwm hyfryd ofnadwy, bendigedig, lot o atgofion melys o dyfu fyny yn y cwm yma. Mae o'n rhoi naws o fodoli yn, ia, ti'n gwybod lle mae dy wreiddiau wedi dod o. Mae'n naws o fod yn glos, ia, pawb sydd wedi'w magu yn y cwm, a da ni'n sôn yn aml, mae cwm Eidda ydy'r pwynt agosau i'r nefoedd, rhyw ddywediad, ia. Ond yndi mae o'n braf cael rhyw fath o, beth di gair dwi'n chwilio, fatha, ia, bod ti'n perthyn, ia. Cysylltiad, ia. Mae'n braf cael y cysylltiad na rhwng yr enw a lle ti wedi cael dy fagu. Achos mae'r enw cyntaf fi, un sydd ddim yn cael ei ddefnyddio yn aml, mae'n reit unigryw. A dwi yn galw'n hyn efo'r ddau enw Gwerfyl Eidda. A un o'n enw sy'n ar Facebook. So mae'n haws i bobl ffindio os dyn nhw eisiau dilyn. Yndi, mae reit neis cael enw unigryw. Mae hwnna'n, yndi. O, ti'n gwybod beth, dwi yn nabod teulu sydd efo merch ar enw Eidda. Mae yna deulu arall dwi wedi dod ar draws hefyd, oedden nhw fo number plate ar campervan yn Betws y Coed, Eidda, debyg iawn i fatha beth sgyn, ia. Gaeth sori, holi chi feddwl i de, be di'r arwydd y cad, ac o'n nhw, o'n nhw rhyw gysylltiad efo blaen Eidda, nhw, ia. Just yn ddiweddar, dwi wedi bod yn dod ar draws, dwi rioed i clywed neb o blaen, mae'n debyg bod yn mwy o bobl yn defnyddio enwau afonydd a llefydd wan i roi ar plant sydd yn andros o reis, dwi'n meddwl, yn lle mynd am yr enwau. Pan ti'n fel hwnna? Dwi'n meddwl bachos bod o'n unigryw, ia. Ia. Mae rhywun yn mynd i gychwyn sgwrs yn fwy debygol efo rhywun. Be di'r arwydd y cad, be di'r hanes tu nôl yr enw. Dwi'n meddwl, mae'n neis cael rhywun yn holi. Be ydy'r rheswm yma. Ia. Achos dwi wedi cael hynny'n aml o lle mae'r Eidda wedi dod o, a dwi'n dweud o'r cwm lle ges i'n eni a magu. Un o'n swyddi pan o'n i'n iau oedd canu ar longau mordaeth, ac mae yna rhywbeth am unwaith sydd wedi byw ar y môr, nes i fyw am ta 5 mlynedd. A unwaith sydd wedi byw ar y môr, mae fel unrhyw gapten sôn ti, mae gen ti rhyw gariad wedyn ti ag at ddŵr. Lle dwi'n teimlo bod fi wedi medru setlo'n iawn ar y fasa, ond ynddi, mae'r môr a dŵr yn rhan mawr o'n mywyd i gwir ers byw ar y môr am gymaint o amser. Ie, mae gennau rhyw dynfa at ddŵr. Sŵn dŵr yn llifo. Mae yna rhywbeth yn hydolus ac yn therapeutic wrach, ia. Mae o'n rhoi amser i'r enaid gael llonydd, a rhoi amser i feddwl a rhoi byd mewn perspektif. So, o ran yr afon Eidda, un o'r atgofion sgennau fel plentyn oedd fy chwiorydd a fi a mam yn cwrdd yn y bont sydd yna rhwng y ddau gau a Eidda Fawr, a Robin a Gito ac Anti Meirwen yn dod ac yn cyfarfod, a just gwario diwrnodau braf yr haf, just yn chwarae yn yr afon Eidda o dan y bont. Mae yna ddau gwestiwn arall, sydd fatha, wyt ti'n meddwl bod afonydd yn bethau byw? Yn sicr, yndi. Maen nhw'n symud. Dyn nhw'n cael amser i stopio. Dwi'n meddwl bod yr afon Eidda rioed wedi mynd yn sych. Ia, da ni mewn lle. Dwi'n meddwl os di yn dywydd sych. Fy'n a ddŵr yn llifo yn yr afonydd yn y cwm yma. Da ni reit uchel fyny sydd yn beth da, mae rhaid. Wyt ti'n meddwl bod gen afonydd enwaid? Oes. Ond dwi yn meddwl yn oes. Y sŵn maen nhw'n greu. Y llif, da chi medru cysylltu os da chi efo pryderon a gwrando ar y llif, cael cyfle, just cael gwared o'r
Ia'r problemau ac cochwyn diwrnod eto, ia. Ie. Pa mor hapus ydy hi? Pa mor hapus ydy'r afon Eidda'n llifo heb stopio ers blynyddoedd? Beth sy'n ddeitha chi? O, dwi'n siŵr ydy'n hapus. Mae mewn lle braf yma, mewn unrhyw dywydd. Mae yna lefydd lle mae yna afonydd lot mwy bydyr, lot... Ia. Na, dwi'n siŵr bod hi'n hapus yn lle mae wedi'w lleoli. Yndi. Yndi? Yn enwyd i Rhan Llugwy Jones, dwi'n 38 mlwydd oed yn wreiddiol o Dregarth, ond bellach yn byw ym Mangor. Felly'n yn ail enwyd i Llugwy, a da ni yma yn ffynon Llugwy, ger Bethesda. Mae'n nheulu'n wreiddiol o Bethesda, felly gennau wreiddiau reit ddifn yma yn yr ardal. Ac dwi'n meddwl o bosib o ma dad yn bysgotwr, ac oedd taid yn bysgotwr, a dwi'n gwybod bod lot o hanes y teulu, yn enwedig ochr teulu dad, o amgylch yr ardal yma, a dwi'n meddwl bod Llugwy yn rhywbeth oedd i sticio yn pen mam a dad pan ges i'n ngeni, felly nathon nhw benderfynu i roid o fel yn ail enwi. Dwi'n meddwl bod y ffynon i mi, bod hi'n ella'n ddaearyddol, bod chdi'n gallu deud bod hi'n yn Sir Conwy. Dwi'n gwybod bod ni reit ar y ffin ger Llunogwan sy'n dod i mewn i Sir Conwy. A dwi'n dall bod yr afon yn treiddio trwy Capel Curig, mae'n cyffwrdd ochra Betws. I fi, dwi dal yn teimlo fatha bod yr ardal yma, ffynon Llugwy, yn perthyn i'r carnedda ochra ngwreiddiau i'n Bethesda, felly. Dwi'n gwybod bod ffynon Lloer jyst drost y clip yna, fan yma llwch taid, felly mae fan'na reit bwysig i mi. Felly dwi yn hoff o ddod i'r ochraf yma reit aml am dro efo'r ci. Ond ia, dwi bob tro 'di meddwl bod y ffynon a'r afon yn perthyn i'r carnedda mwy na ochra Conwy. Dwi'n meddwl, pan ti'n meddwl am ardal ffordd hyn, yr carnedda a'r holl mynd am dro ti'n gallu neud ffordd hyn, neu i weld llyn neu afon bob 2 funud mewn ffordd, ti'n methu peidio meddwl am yr ardal yma heb feddwl am dŵr mewn ffordd. Ydw, swn i yn nofio. Dwi'n gwybod mae lot o bobl, mae reit boblogaidd ar hyn o bryd, nofio gwyllt, ond na, swn i'n deud bod fi'n nofio un o heina, ond dwi'n hoff o nofio ac yn bendant tua'r ha, a dwi wedi yn ochra Llunidwal di bod yn nofio pan dwi'n mynd am dro efo'r ci. Dwi'n meddwl bod o'n wir i ddeud mwy am byd sy'n dod ffordd hyn, a dwi'n gwybod beth 'di o achos harddwch yr ardal a bod yr ardal mor boblogaidd i bobl yn Lloegr, mae pobl yn dod dros y ffin. Mae lot o bobl yma eisiau dod i dynnu lluniau ar gwefannau cymdeithasol. Mae yna lot o bobl yn mynd i wneud haic reit uchelgeisiol jyst mwyn ella cael llun. A dwi'n teimlo fatha oherwydd hynna mae lot o'r ardal yma yn wedi'i gyllynnoedd yn cael ei edrych ar ôl. Dwi'n gweld lot o sbwriel a llygredd am byd yn yr ardal yma, ond yn enwedig llefydd dwi'n mynd am dro. Ochra ni fa ma'r llynnoedd, yr afonydd i gyd, yn be dwi'n hoffi mynd am dro efo'r ci. Mae'r benwythnosa, dyna di'n ffordd i omlacio, y distawrwydd yma. Dwi'n teimlo fatha bod fi'n gweld dŵr, boed o'n môr, llyn neu afon, bron bob penwythnos, bob wsos, o feddwl o lle dwi'n byw. Dwi reit falch o'r Llugwy, a dwi'n ddefnyddio fo ar gwefannau cymdeithasol yn hun.
Dwi'n cyfeirio'n hyn i bobl fel Rhan Llugwy Jones neu Rhan Llugwy. Mae reit anodd, mae'n enw anghyffredin. Dwi'n ymwybodol o hynna, dwi'n ymwybodol pam dwi'n deud yn enw, hyn oedd yn enw cyntaf i bobl sydd ddim o Gymru. Maen nhw'n ffeindio fo reit anodd i'w ddeud o'n gywir. Maen nhw bob tro'n holi fi o lle mae'r enw wedi dod o. Ond na, dwi'n reit falch o'r enw, dwi'n gweld o reit anghyffredin, reit unigryw, ac oherwydd bod yn cysylltu efo'r ardal yma, lle da ni rwan, dwi'n reit falch ohono fo. Ellach oherwydd bod o'n cysylltiad teuluol i'n nhad a'n nhaid, bod fan hyn yn rwla fan nhw'n dod achos bod fi o'r ardal yma, achos bod fi'n cario hynna o ran yn enw i bob diwrnod. Dwi'n yn deith yn enw i bobl gwahanol, dwi'n sgwennu'n enw i lawr, dwi'n byw y mywyd efo'n enw yn amlwg. So, ia, dwi'n cario fe efo fi am weddill y mywyd mewn ffordd. Os gen i gwestiwn i'r ffynon yma, ac os yw'r ffynon yn gallu un atab i, dwi'n meddwl sy'n ni'n gofyn pwy wyt ti go iawn, achos dwi'n teimlo bod bob llyn ac afon efo'i spot ei hun. Ella swn i'n licio gwybod yn union pwy ydy'r ffynon yma ac sut fath o, os ydych chi'n gallu newid o'n bod yn berson, sut fath o gymeriad ydy o, a sut fath o lais fysa gynno fo, be fysa i ffordd unigryw fo o gyflwyno ei hun, a pam ella bod yr ffynon di penderfynu dewis y spot yma, be sy'n neud fama yn bwysig i'r ffynon, ac dwi'n meddwl rhywbeth fel yna fyswn i'n gofyn. Ella bo fi yn meddwl am y ffynon yma fel fo, dwi'n ella bod o rhywbeth sy'n just yn naturiol dod allan ohono fi yn gweld o, gweld y siap a'i liw o, fel dwi'n newydd ddeud wan, a bod fi'n cyfeirio fel fo. Elliw Euarth ydy yn enw barddol i, achos yr afon Euarth sy'n rhedeg trwy Carreg Lleon yn Capel Garmon, a mae'n bwysig iawn i fi. Dwi wrth modd efo'r afon, yr llonyddwch sy'n ei chwmpas i, a sa'n byd gwell na sŵn afon chwaith. Enw barddol i fi yn Steddfod y Wladfa yn Patagonia oedd Elliw Euarth, a nes i ddewis o achos yr afon yma yn Capel Garmon, a mae jyst yn le neis iawn i ddod a jyst cael llonyddwch. Dwi'n teimlo bod yr afon yma yn perthyn i fi mewn ffordd, achos bod hi, mae'n rhan o magwraeth i, mae yma, dwi'n meddwl bod afonydd mor bwysig, a bod ni'n gwybod enwa pob un a ballu, achos mae bob afon yn meddwl rhywbeth gwahanol i rywun, mae'n siŵr. Ti'n meddwl bod yr afon mae'n gymharol lan, lle? Fydda gymharu fo? Ar y brydiau? Wwan, mae'n lan wwan, dydy? Fatha mae'n... So, mae dŵr yn lan. Swn i'n yfad o den. Mae'n rhedeg trwy'r cae yma, fatha. So, mae'n rhywbeth am byd yma'r un o bryd, chwaith, so mae'n ddŵr pyr yn di. O, be mae dŵr yn feddwl i fi? O, dwi'n gwybod, achos, dwi'n methu nofio, ond mae dŵr yn, mae'n lyflu. Dwi wrth y modd yn bod wrth ochr y dŵr. Lle bynnag ydy, dwi'n licio fo. Dwi'n licio y môr a bethau fyd, ond mae'n rhywbeth am afonydd a sŵn y dŵr, mae'n jyst yn hydolus.
Mae'r rhaeadr sy'n dod lawr yn betws y coed yn werth i weld, a mae yna bwar yna fo wwan yn amlwg achos lot o ddŵr, ond mae jyst yn... Dwi wastad efo'n ffôn yn tynnu lluniau a felly wedyn, mae'n werth i weld. Dwi'n meddwl swn i gofyn i'r afon i ddechrau. Ti'n meindio bod na ddim lot yn gwybod amdana ti, mae'n gwybod y enw di ella. Ynde? Achos, does am lot yn gwybod am yr afon Euarth, achos mae'n fach. A sa neb yn gwybod chwaith bod na'r afon Euarth sy'n mynd lawr i'r rhaeadr yn betws y coed nag oes. Nag oes. So, pawb yn stopio dynnu lluniau, ond ddim yn meddwl lle mae o'n dod ond Mae'n siŵr sa'n neb yn dod yma i weld i, ond dwi'n yn gwybod. Mae'n bwysig gwybod enw yr afon, dwi'n teimlo. A lle mae'r dŵr di dod i'r rhaeadr yn betws coed de. So, dwi'n gwybod. Achos, sa'n neb yn gwybod yr enw Euarth, felly mae'n bechod, ond mae'n neud i hyd yn oed mwy sbesial, dwi'n meddwl. Ydy afonydd yn bethau byw? Yndi, mae'n siŵr bod nhw'n dweud, achos mae'n afon, mae'n symud, mae'n nhw'n bethau byw. Yndi. Oes gan afon enaid? Dwi'n gwybod sydd i ataf hwnna. Bydde ta welwch. Dwi'n gwybod enaid. Na, goes illa. Chdi? Sori, No. pobol allan yna. Ond, mae'n anodd, achos mae o lot i wneud efo beth mae person yn deimlo tuag at rhywbeth fatha o ran hynny'n lle bod yr afon ei hun yn enaid. Dwi'n gwybod. Chdi? Yna'n beth. A mwan, Neu fatha, ffordd cwrdd. Mae sŵn afon, mae'n mor neis. Mae'n neis hefyd achos bod fi'n byw mewn rhywle mor dawel rwsyd, dydi, a Cefn Garmon, ond mae sŵn afon jyst yn, mae'n lyflu. Dwi'n gwybod be di o, ond mae jyst... Ti'n gwybod y sŵn? Mae'n lyflu, dydi. Yndi, mae'n neud fi relaxio a mae jyst gwrando arno fo. Mae'n neud i chdi fynd ar goll rwsyd. Chdi? Yn enw llawn i Llifeiriad Serw ap Gloyn. Mae'r yn ail enw fi, Serw, yn dod o llyn da ni yn istawthio mil o wan. Llyn Serw fan hyn y Mignint. Mae'r llyn yn rhedeg fewn i afon Serw, sy'n rhedeg lawr cwm Serw ac yn ymuno efo'r Conwy ger trwy'n Sŵch, ddim yn bell o Sbyty Ifan. Mae y darn yma o Gymru yn agos iawn i ni fel teulu yma yn had i ers yn agos i hanner 100 mlynedd yn ffarmio fferm Trawsnant fan hyn y Mignint yma, a mae'r afon Serw yn rhedeg drwy ganol tir Trwsnant, a wedyn dyna sut ydw i wedi cael yr enw Serw, enw digon anghyffredin ydy Serw. Dwi wedi edrych dedi ystyr Serw
ac o edrych ar yr geiriadur y Prifysgol Cymru, mae hwnnw'n disgrifio serw fel disglair a pefriog. Dwi'n ama bod hynny disgrifio da ond ha fi, ond fedra i weld o edrych ar llyn serw wan, mae yna rhywbeth rhaid disglair a pefriog amdano fo. Y ffordd mae'n eistedd yng nghanol y mynyddir yma. Swn i feddwl bod y serw sydd yn y geiriadur, lle, disglair a pefriog, yr un yn dod o'r gair ser fel petai. Sy'n ddiddorol gwybod os oes unrhyw gysylltiad hefo pwy bynnag neu pa boblach benderfynodd awr llyn ma'n llyn serw. Ia, mae gynna i yn amlwg drwy'r ffaith bod gynna i serw yn rhan o'n enw. Mae'n rhan o pwy ydw i. Mae'n rhan o lle dwi'n dod hefyd. Da ni'n meddwl am yn enwa ni. Mae enw pawb am o'n i yn deud lot am hanes i teulu nhw. Felly mae'n gwreiddiau'n ddofn iawn yn Sbetifan ac yn yr ucheldir yma. Ond dwi'n gwybod o'n ddiddorol sut mae trywydd y mywyd i'n dilyn yr afon serw mewn ffordd. Yn y ffaith mae'r dŵr da ni rwan yma yn eistedd ni ochr o yn llyn serw yn llifo fewn i'r afon Conwy ac wedyn yn llifo lawr y Nyffryn Conwy, a dwi wedi dilyn rhyw drywydd digon tebyg yn y mywyd mewn ffordd, achos dwi wedi dechrau y mywyd fyny yn dywasau uchaf, ddim yn bell o Sbetifan, a wedyn dwi wedi dilyn trwydd yr afon mewn ffordd, achos dwi rwan yn byw yn Llanrwst. Dwi'n ni'n mosai'n bellach na hynny lawr yr afon am Conwy, so ni'n mynd sgwrs gynnau ddim bwriad, ond mae'r pethau rhyfedda'n digwydd mewn bywyd. O ran perthyn i le fel cwm serw, lle, mae llyn serw yn y mywyd i gyd, dwi'n meddwl na rw llond llaw o weithiau dwi wedi bod yma. Diolch yn lle hawdda i gyrraedd, a da ni wedi cerdded yma heddiw. Does e ddim, swn i'n dychmygu bod yna lot o ymwelwyr yn dod at y llyn yma, achos does am llwybr clir na hawdd i'w gyrraedd o. Does neb yn byw yng Nghwm Serw bellach, ond mi fas yna'r 11 deuluoedd a ffermydd yn oed. Mae'r afon yn mynd heibio i fferm cefn garw i ddechrau, a wedyn Trawsnant, Moelfryn Serw, ac yna trwy'n swch cyn ymuno hefo'r afon Conwy chydig o dan Blaen Coed. Mae'n, fel plentyn nes i dwi wedi treulio lot o tyndod i fyny yn Trawsnant. Felly mae'n rhan, mae'n ddarn arbennig o'r byd. Swn i fi ag i gymaint o bobl eraill, dwi'n meddwl, mae'n erw lonyddwch i gael yma. Da chi'n teimlo, fel o'n i'n deud, fel o'n i'n teimlo wrth gerdded fyny yma, mae'n rhyfeddol cyn lled o ôl pobol sydd yma. Wrach, bas e rei yn dadla yma bod y tirwedd yda ni yn weld o bosib o ganlyniad i amaethu. Ond dos e'n byd yn sefyll allan, dos e'n adeiladau o lle dwi'n edrych rwan, dos e ddim ffensys, dos e ddim polion, dos e ddim walia. A mae'n rhyw deimlad o lonyddwch yma. Pen dwi'n meddwl am ynghysylltiad efo dŵr a pwysigrwydd dŵr, lle, o lle da ni rwan, wrth gwrs mae, fel o'n i'n deud gyna, dwi'n byw yn Llanrwst. A mae gen y mewndiroedd yma ran bwysig i chwarae yn mywydau pobol. Lawr y dyffryn, wrth gwrs, dwy ffordd. Nes i ddarganfod, dim ond chydig wythnosau yn dol, mae o Llyn Conwy fydd ni'n cael dŵr yn tu ni. A do'n ni'n ymwybodol o hyn, tan fydd yna burst dŵr yn ôl garog a hannar tre, neu rhan go fawr o dre Llanrwst heb ddŵr. Rheini oedd yn cael ei dŵr o goronfa Clwyd heb ddŵr am rhyw 2-3 diwrnod. Ond o'n rhyw gornel o Llanrwst lle da ni'n byw. Lle oedd y dŵr yn dal i lifo, a mae'n debyg y rheswm am hynny o beth dwi wedi ddall ydy bod y dŵr hwnnw'n dod o Conwy. Felly mae'n diolch ni. Mae Llanrwst mae'n siŵr bod ni 10, 12, 15 milltir o'r ar y funud o Llanrwst, ond mae'r rhan yma'r byd, da ni'n gweld Llyn Conwy a lle da ni rwan. Mae'r rhan yma'r byd yn rhoi i ni y dŵr mewn tre felly.
Ond mae gynnu fo ran arall i chwarae, wrth gwrs, pan mae'n dod i wan rws, da ni'n meddwl yna mewn mwy fogydd. A mae yna, wrth gwrs, mae'r dŵr yn disgyn y fama yn llifo awr y dyffryn a llan rws sydd yn Nyffryn Conwy, fel arfer llan rws sy'n chael ei weitha o ran llifogydd neu di bod dros y blynyddoedd. A wedyn, wrth gwrs, mae faint o ddŵr sy'n cael ei storio ac i ddaw yn dol drwy gynlluniau diweddar, wrth gwrs, mae'n debyg, dwi'n honni bod fi'n gwybod yn iawn, ond mae'n debyg yn lleihau y pwysau ar y dŵr sy'n llifo yn gyflym yn ystod cyfnogda o law mawr neu dywydd garw. Felly, mae gen yr ardal yma, y micdint yma, Cwm Serw, Nant Conwy, ran bwysig i chwarae o tu allan i ffiniau yr ardal yma, Rhan a'n atod, a mae pobl yn dibynnu ar beth sy'n y glaw sy'n disgyn yma a'r cronfeydd dŵr sy'n yma. Da ni'n mhwyf yn ardal Sbytifan yn fama, yn hen gwmwd i Saled. Os newch chi edrych ar fapiau canoloesol, mi welwch chi bod Sbytifan bron iawn yn sefyll allan achos mae fatha bod trifoniog diw gadw fo. A mae'r dyffryn yn rhedag i fyny drwy Sbytifan, yr holl ffordd i fyny at Cwm Serw, nes da chi'n croesi. Sôn am fap, lle da ni'n anhygoel agos yma i Dryweryn hefyd. A da ni mont y 2 milltir o Wyn Dryweryn. A wedyn pan mae'n dod i ddŵr, wrth gwrs, does am byd mwy, swn i'n dadl am yn hanes yn weidyddol, yn ein hanes modern Cymru, sydd wedi cael mwy o effaith ar y Gymru fodern na'r cwm hwnnw. Gan gychwyn mudiad cenedlaethol a mudiadau oedd yn sefyll i fyny dros Gymru, nath o greu ymwybyddiaeth o Gymru fodern, yr anhegwch. Nath Cymru gael ei ddiodda o bosib o ganlyniad i gwm yn cael ei foddi yn arwain, a swn i'n dadla, dyna sydd wedi arwain i'r sefyllfa oedyddol sydd ohoni rwan, bod ni wedi cael datgan olwyn y 90au a senedd efo pwerau llawn wedyn. Dwi'n teimlo na y llecyn hwnnw sydd dim ond rhyw 2 milltir i ffwrdd o lle da ni rwan, dros yr ochr arall i Renig Fach, sydd yn rhan sydd wedi cychwyn ac wedi gosod seili ar gyfer y Gymru da ni'n byw yn ei heddiw. Da ni mewn lle sydd ddim yn cael ei effeithio gan gen llygredd o unrhyw fath. Dwi'n dweud yna ma'n nuclear power station just os y ffordd. Swn i'n dweud bod y dŵr fama yn mor glir ac mor iach neu mor naturiol ag unrhyw le arall. Achos da chi mond yn gorau edrych o'ch gwmpas i ddechrau. Does a byd yn sefyll allan o ran pa fath o lygredd fasa yn llygru'r dŵr yma. Does a ddim ffyrdd, does a ddim pentrefi dinasoedd yn agos iddo fo. Mae'r dŵr wrth gwrs sy'n cyrraedd y llyn yma, mae yna ffosydd di-ri o'i gwmpas o, a mae rhaid bod y dŵr yn ffiltro drwy'r mynydd yn mawndir cyn cyrraedd y llyn yma. So mae rhaid gynnau, nad ydw i wedi gwneud unrhyw fath o, bo fi ddim yn wyddonydd o unrhyw fath, ond mae rhaid gynnau bod y dŵr mae'n hynod o naturiol o lan. A thrwy hynny, mae'n siŵr, swn i'n tybio bod o'n ddŵr go iach. Ydy llynnoedd a gyfonydd yn betha byw? Cwestiwn da. Mae gen nhw ran mor bwysig a atgadw. Ni gyd yn fyw wrth gwrs. Da ni'n hollol ddibynnol arnyn nhw. Ar gyfer, ddim jyst dŵr wrth gwrs, ond ar gyfer gymaint o bethau eraill, da ni'n meddwl am. Felly mi gellu dadlau fod afonydd a llynnoedd yn rhan, yn creu bywyd, yn reswm dros fywyd, yn reswm dros i bobl fyw mewn llefydd penodol.
mae o'n rhywbeth, mae'r ddau beth yn agos iawn at ei gilydd. Mae nhw'n rheswm drost fodolaeth, wrth gwrs. Ond ydyn nhw'n bethau byw, cwestiwn da. Ac felly, mai ap Gwyn ydy'n nghyfenw swyddogol i, Serw ydy cyfenwa mhlant i. Ac efo'r ap Llyr yn y canol, felly, mae'r, sech chdi'n gallu deud bod y Serw yn yn teulu ni wedi cael ei ddyrchafu efo gerbyn cenedlaeth ym mhlant i, achos mae wedi mynd o fod yn enw canol i fi, i fod yn swyddogol gyfenw ar y mhlant i. A mi faswn ni'n gobeithio pe yr enw i gario ymlaen, lle bynnag fydd disgynyddion i fi os fydd na clan mawr o Serws ar draws Cymru ac ymhellach y bydd y llyn da ni'n eistedd wrth ochr rwan yn rhyw gyrchfan mewn blynyddoedd i ddod i bobol o bosib. Dwi'n ni'n, os neith yr enw gario ymlaen, os neith o sy'n mynd ddiddorol ac yn braf meddwl basa na rwy'n mewn degawda ar ôl i ni gadael y byd yma efo rhyw deimlad o berthyn i'r llyn, i'r cwm ac i'r afon sy'n rhedeg drwyddo fo.